Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi sama lemai menyadi au begulai baru kitai ba ensera keling tu menyadi tusun ke 66 sekali tu menyadi danjung aku laban kita minta mega menyadi aku nganjung ensera keling segi nganjung. Tadi aku nganjung dua tusun ensera ayur diatu mega aku nganjung ensera keling. Nya alai ba tusun ke 65 kitai belala menyadi ketegal tudah emparan iya ke ngelaban Raja Naga Tasik deh. Taja pan pia, iya enda mengkebut munyi nya ke ngelaban. Tang iya enda nyadi betachah enggau Raja Nega Tasik menyadi. Tang meh Raja Nega Tasik ke ngereja ke iya dua kali mantap tubuh emparan. Berasai tudah emparan pedis amat dipeda selampai ngian. Tang enda mukai-mukai Raja Nega Tasik ada tejelepi. Nya meh tudah emparan ke bisi madah ngagai tudah anak selampai ngian. Ba nuan bisi aku anak, ba aku mega bisi dik. Peda ngena mata tela ngena ati. Nya kebuah aku enda ngelaban iya. Pia ke tudah emparan. Nya alai sekumbang sida ke nepan selampai ne menyadi ke terebai ke tudah ngian. Nya mengian ke ari belakang apai iya merati ke orang ke nema apai iya nya menyadi kadang-kadang tubuh nya sebaka enggau tubuh apai iya depeda tudah ngian. Laban jari raja nega tasik mega depelawik ngagai rekung tudah emparan depeda mega menyadi ba baruh kechia raja nega tasik nya mega bisi tanda baka enggi apai iya. Nya mati ngian amat tenyu kesit menyadi. Bisi utai ke bemain ba runding tudah ngian. Ke ngamat ke jaku apai iya. Nama kebuah apai iya enda ngereja ke Raja Nega Tasik nya? Haa. Nya penyelai. Tang utai ke derunding ke tudah ngian sekumbang ke nerebai ke diri empu menyadi pulai agi Pulau Antu Abau laban ini iya Kumang Panggau Libau madah ke embaran mensia udah parai enda sempat diidup ka. Dia ga siti utai bemain ba runding tudah ngian enggai ka apai emparan nyabur sebayan saru orang. No. Atai mutai. Enda lah ga Raja Naga Tasik tu nemu mali diri empu nyadi emparan nyabur sebayan. Akai deh menyadi. Mayuh macham jalai cherita kitai endang baka nya. Enti enda baka nya nadai ke cherita nadai ke pemanah jalai cherita. Nya meh menyadi tenda munyi meh tudah selampai ngian. Enti empai dibunuh apai empai meh pia ku jaku engka enda ga ku ulih munuh. Enda nemu. Nama utai ke nyadi amat amat. Nemu nya utai ke padah sida ini suba amat tauka enda kitai enda nemu. Tang iya ngingat ke jaku apai iya emparan suba sepengudah ke pansut ari nyabur nya munyi tu ngagai indai emparan. Indai aku tetap ngemai di. Ngelawa emparan mensia. Anang irau, aku ulih ngemai di ngagai emparan mensia. Aa nya ke dikingan ke tudah selampai ngian ga menyadi. Huh. Tusah kitai tudah bunsu nabau nadai nya nemu utai ulu ili ili. Mupuk ke seduai dua nya menyanak mupuk mega ku iya. Anang ngelaban ku emparan enda mega iya ngelaban. Tak titih ke ma. Nya alai hari mega nyerumba pagi. Matahari mega deka niki. Orang ke ba pulau Antu Abau endang semampai nganti penatai laban Keling enggau Kemping Padi madah ke anti aja enda ibuh ambat. Tudah benang mas menyadi amat nyunda tenya enda jenuh iya. Laban iya ngira tudah. Empara enda ulih ngelaban Raja Naga nitihka berita ke padah ke tudah Selampai Ngian. Tang meda bala aki endang kebun nadai mega ku enggau. Bisi meh nya kebuah, pia deh ku jaku. Nya alai ari jauh udah dipeda sida ada merengung nyadi. Huh. Ngangung ne munyi Selampai Ngian enggau bala apai iya nerebai kediri empu ari puak-puak tasik. Nyin sida iya pia ku jaku. Nya dalam ati sida naka pengandal, naka pengaga. Ulih dipeda mega tubuh emparan ke ngeluan nepan ba selampai nya. Idup meh emparan pia ku jaku. Utai ke nyelai mega menyadi dipeda tudah ngian ari belakang. Kadang-kadang tubuh nya mega betisik mega dipeda. Puh nyu ngenang ke tubuh Raja Naga nya deh. Makin lama tisik mayuh agi tumbuh makin lama tisik pen mayuh agi tumbuh ba tubuh nya. Nyentuk ke ngalit ke tubuh mensia ke baka emparan nyebur sebayan nya tadi. Nya alai diatu lebuh ke datai ba Pulau Antu Abau menyadi semua tubuh nya tadi dibalut tisik memagang. Nyu baka tisik naga patut men nama nya Raja Naga Tasik. Nya alai dan nengkah kediri meseda menyanak ba pulau nya disambut bala sida Keling au enggau pengaga ati meda sida nya tadi ke idup. Nya alai sepengudah ke datai ba pulau nya tadi nya tudah emparan lalu nanggu tubuh Raja Naga Tasik lalu disandih ke iya ba batu sigi. Udah nya baru iya ngelawa aki iya Kemping Padi enggau Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Bala re bukai dia sida merati ke tubuh emparan menyadi amat temelebai. Depeda dua garis sepiak kanan sepiak kiba ba tubuh emparan. Nemu sida nya anang bekau ilang ke dipantap ke Raja Naga Tasik. Maya nya mega sida menyadi meda ilang Raja Naga Tasik ke dipegulai ke tudah emparan ba tubuh Raja Naga endang tak besai mata bila endang enda sengapa Raja Naga Tasik. Dia emparan lalu bejaku nunga aki dua iku nya maya nya. Aki aku endang mai pala aki tang ke debai aku tubuh. Enti aku ngemai pala tentu utai ke patut deka enda nyadi ke ila ila. Nya alai aku ngemai tubuh aki. Pia mega aki aku enda mai pemati tang aku mai seput laban enti aku ngasuh utai tu mati tentu mega kila ila semua utai patut enda nyadi. Tu meh utai ke ulih dibai aku pia ku tudah Emparan bejaku ngagai Keling enggau Kemping Padi. Nya meh Keling enggau Kemping Padi menyadi seduai lalu nempap mega tubuh tudah Emparan mua ari kanan enggau mua ari kiba. Depeda mega menyadi seduai da narit ke utai ari tubuh Emparan. Em peda meh darah meku pansut ari tubuh Emparan menyadi ke tarit ke tudah Keling enggau Kemping Padi. Darah nya tadi lalu ditempalung ke seduai iya mega menyadi darah meku nya. Udah nya lalu disambut tudah selampai ngian ngena selampai empu. Udah nya lalu dibungkus tudah selampai ngian darah meku emparan nya tadi enda dibuai. Ngian nemu nama utai ke patut nyadi. Mai nya mega emparan menyadi lalu nuduk ke diri empu. Iya udah ngasai ke diri empu nyamai agi isi. Laban orang ke nempa iya nya meh orang ke ngaga iya nemu ngerai ke iya nadai orang bukai. Udah nya baru endu menang ngelawa tudah emparan. Iya ngena tinchin ajih ini iya mega ngasuh emparan gerai pulai baka selama. Nya baru emparan lantang amat endang baka ke selama. Udah nya tudah Keling lalu nunga Aki Ribai. Dia iya bejaku ngagai Aki Ribai. Aya, uji palik ngagai mua nya, ngagai gamal nya. Tu meraja naga tasik ku kitai. Perati manah-manah. Datai tubuh tu suba ngagai menua di aya. Peda, enti tubuh tu amat datai. Au Igat. Tubuh tu mega amat datai ngagai menua kami nyerang numbang ke menua kami. Endang amat tubuh tu datai. Nya meh utai ke disebut tudah Raja Ribai. Ngamat ke tubuh nya sigi amat bisi nyerang numbang ke menua sida iya. Nya alai tudah Keling lalu mansang nelai tudah Kemping Padi. Baka nya mega Semudah iya ke nelai kemping padi nadai didinga orang. Tudah Keling lalu mansang narit ke jari aki Ribai sida tiga lalu mupuk ngagai endur siti. Depeda sida tiga lalu bejaku. Aki Ribai mega dipadah ke semua utai. Kitai enda nemu nama utai dipadah ke nyadi lak ke dulu ila nemu meh kitai. Nya alai semudah sida tiga bejaku nya baru Keling, Aki Ribai enggau Kepit Padi lalu mulai keterimpu ngagai endur orang ke betugung. Dia Keling lalu bejaku nunga tugung bala mayuh. Udah meh kitai nulung mandung Aki Ribai, nulung mandung aya kitai. Kitai deka mulai keterimpu ngagai menua kitai ke Panggau Libau. Taja pen kitai nadai meda pala Raja Nengah Tasik tu dipumpung, tang semua utai tu endang diserah kitai ngagai emparan magang laban nya sekitai agih enggau ungkup iya. Nya utai ku iya, nya meda kereja ke iya. Nya utai ke patut ko emparan, nya meh utai ku iya. Laban aya kitai Raja Ribai endang nyerah ngagai emparan bagi enggau ungkup iya. Nya alai mupuk meh kitai mulai ke diri empu diatu, bala anak aku, bala uchu aku, bala menyadi aku sama pulai kitai ke Panggau Libau. Ari nya ila baru kitai mulai ke ngagai menua diri empu. Menyadi aku Bunsu Mayas, nuan mega deka nitihka aku laban nuan udah betubuh mensia. Tang bisi maya ila tua nemuai baru ngagai Pulau Tapang. Pia mega, menyadi aku Keling Langit, kitai mulai ke Terimpuk Panggau Libau ari nya baru di ngatur pejalai bala anak bala menantu di mega. Semua kitai ke panggau dulu baru kitai ngatur semua utai baru. Ngagai anak aku Uncha Unching seduai enda tau enda mulai ke terimpu kita tiga junau pulai ke Emperan Panggau ngagai menua kita empu. Enda ibuh ke Panggau. Bisi maya hari kita tiga deka ke Panggau ke baru. Tang, dulu mulai kediri empu ngagai menua ke patut mega kita. Pia mega Penghulu Nyimbang di nyertai Uncha Unjing enggau Junau laban sida deka nerebai kediri empu lalu di mega deka ninggal kediri empu ba Pulau Keling nitihka semaya Binching Iring mah semua orang Ba pulau nya, nitihka utai ke patut. Lalu bisi maya mega, enti enda aku, bala menyadi aku, bala anak aku deka datai baru napatka pendiau di ila. Pia mega, ngagai bala ke bukai, kelebih agi anak menyadi aku Antu Runyam ke benama Antu Abau. Kami enda lantang endang segi telantang amat ati igat. Enti deka mulai ke diri empu, sama mega enggau aku pulai ke Panggau Libau. Ila baru aku nganjung seduai di endu ngagai apai seduai Antu Runyam lalu aku madah ke semua batang pengidup seduai di patut laban apai di ukai rebukai endang segi petunggal aku. Nya alai. Ai ketinggal ditu semina Bujang Lang menang mas laban seduai udah melaki bini tang seduai deka nulung. Selampai ngian enggau emparan nyebur sebayan ditu dulu. Pia mega indai emparan ditu meh dulu medi begulai enggau emparan nyebur sebayan anak di empu ba pulau tu dulu bala kita. Titih ke jaku nama utai ke patut padah ke emparan dulu. Enti iya udah tu madah ngasuh kita pulai, baru kita tau pulai. Enti emparan empu empai ngasuh kita pulai, anang guai pulai. Ila baru iya nyambung pejalai enti udah tetemu ke utai ke patut ngagai di mega indai emparan. Dua tiga hari ke ka datai, bini aku Kumang Panggau Libau deka nurun napat ke di ba pulau tu. Deka madah ke semua utai ke patut dikereja di udah tu. Utai ke patut ditemu di mega udah tu. Nya alai, mupuk meh kami aya, aya aku ribai. Mupuk ninggal ke diaya lalu di mega ulih mulai ke derimpu ngagai palan ngagai penepan ngagai menua di kempu. Atur meh bala diaya ke sema ke bisi utai ke nanggul nusah pegila lusa ke dudi hari pangkung meh ketawa pesaka kitai ke debai nan suba mindah ari menua Panggau Libau ngambi ke didinga nyentuk Panggau ngambi kami ulih ngesah penusah ti. Pia ke tudah Keling menyadi bejaku enggau Aki Ribai. Nya alai semudah ke beberap bepadah ke pemupuk diri empu nya ada Aki Ribai mega mega bekenya menyadi adan rebai ke diri empu mulai ke diri empu ngagai menua tasik besai ngelawa menua iya ngatur pengidup bala rayat iya. Bekenya mega bala orang Panggau tudah Rumping mega enggau tentu merumping bisi pejalai iya empu ngemai bini iya pulai. Ngagai menua iya empu laban lama udah belelang. Em. Pia mega Kijang Labang mega deka pulai ke Panggau laban bini iya sendi lama udah nganti. Pia mega mega nyadi tentu mega Rimau Bekengkang deka napat ke sayu laban sayu mega da Panggau lalu iya mega patut mai sayu pulai ngagai menua ba baruh Bukit Bendam laban nyedin meh menua sayu anak Apai Andin lalu iya patut mega nguan tuchung Bukit Bendam nitihka janji jaku iya enggau apai iya Raja Langit. Pia mega tentu meh Raja Langit bisi atur chara iya empu ni ke patut dalam pengidup rimau betungkang. Lalu ke diatu semua orang nya deka pulai magang udah nyandau mega baka nya mulai kediri empu ngagai pendiau iya. Laban iya deka ngambi bini iya empu lamban pulai ngagai emperan panggau nitihka apai iya Uncha ngambi ke nyemilik sida iya. Baka nya mega menyadi Bala-bala ke bukai kena ditegu enda dipadah ku ditu endang bela pulai ke panggau magang dulu nitihka atur tudah Keling. Au. Semina tinggal ke diatu semudah orang nya ngebu kediri empu mulai kediri. Tudah Junau mega pulai semina emparan selampai ngian Bujang Lang enggau Benang Mas ke agi ba pulau Antu Abau. Antu Abau mega ninggal pesan langkau iya bisi endur sida nya diau ngenduh. Kitai enda nemu nama utai ke patut digaga menyadi. Tang, ari titi jalai ensera tu kitai deka nemu nama danji dalam pengidup tudah emparan enggau Raja Naga Tasik. Nama kebuah alai enggai enda Benang Mas enggau Bujang Lang? Nama kebuah enggai enda Selampai Ngian? Reti nya tadi Raja Naga Tasik menyadi ukai sengapa. Laban Benang Mas ngembuan ajih selampai ngian mega bekenya. Nya alai enda ulih emparan kediri. Bujang Lang mega bekenya. Kitai enda nemu. Nya alai maya ke ka mupuk bala orang bukai udah mindah sida nya ka mupuk pulai ngagai langkau ke Antu Abau. Ada dedinga menyadi tada beguruh. Nyawa Raja Naga Tasik. Dapat bejaku meh nya menyadi ke ngasuh tudah emparan adat tekenyit. Ah kai dai mupuk dulu ku menyadi au nganti kitai nyambung ensera tu kujung ke agi. Bala sida keling udah pulai ngayau tang diatu ke tinggal emparan nya bur sebayan. Nya alai ensera emparan nya bur sebayan enggau aaa Raja Naga Tasik tu menyadi ulih didinga kitai ba siti agi. siri iya, iya nya Sumpah Tujuh Taun Nyabur Sebayan. Au, nya tampung ensera tu menyadi. Ensera Keling Ngayau udah abis ba tusun ke siti tu. Tang, pendiau Raja Naga enggau Emparan ulih didinga kitai ba Sumpah Nyabur Sebayan tujuh taun nya menyadi. Em, nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih. Bye bye. Abis ensera tu menyadi. Tang disambung enggau pemunyi ku aku nya tadi. Kingat ka au. Aa ba ensera Sumpah Tujuh Taun Nyabur Sebayan. Mupuk dulu aku. Terima kasih.